daamid ja härrad , poisssõidukad , teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on läbi läheb iga nädal on podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . ja Robert . tere , tere . Te kuulete-vaatate saadet numbriga nelisada kuuskümmend kuus . ja nii ongi . ei ole ühtegi näidleja . Ei, ei ole praegu jah ? ainult kakssada saadet veel . milleni <sus> ? kuus , kuus , kuus . see jah, jah. oli päris hea , vot see oli nii intelligentne okay. , et läheb sihuke murdosa sekundi . nelisada pluss kakssada , nii neli pluss kaks , kuus , kuus , kuus , ahah . ma , ma ei hakanud arvutama arv, , arvutamagi , mu aju lihtsalt äh, registreeris selle , et äh, täis äh, , täis nagu numbri see ei saa olla , sest viissada tuleb enne seda nagu siin , siin on mingid <laughs> muud olulised numbrid siin raudselt ei saa olla , ma ei viitsi rohkem mõelda ju siis on mingi , midagi muu nalja . ehk siis , et sinu põhimõtteliselt aju töötab niipidi , et ta teeb tööd lihtsalt selle jaoks , et mitte teha tööd , jah ? ei no selles mõttes , et ma äh, äh, elimineerisin kohe selle võimaluse , et see on midagi olulist ja kuna see ei ole oluline , siis ma lihtsalt äh, nagu tõstsin selle kõrvale , selle okay. informatsiooni . aga tal on big performance peal kogu aeg ja, . Ja, aga kui meil tuleb päriselt kuus , kuus , kuus saada , kas siis saab mingi laivis mingit kitse ohverdada või <laughs> ? <laughs> Jeesus Kristus , mingi satanisti peab kutsuma . kas sa tahad , et see jääks viimaseks saateks <laughs> ? <laughs> kuidas need seotud on ? kas me või, või lihtsalt lõkke ääres istuda ? ja siis kujutad ette , et nad on põrgutuled . mingit pentagrammi tahaks ikka joonistada kuhugi no . sa võid igale poole pentagrammi joonistada . kui sul on logo on peaaegu pentagramm ju . põhimõtteliselt jah , jaa mm. <laughs> . ja siis võib lihtsalt nagu võtta nagu legit pentagrammiks selle ühe saate jooksul . või siis mm . -hmm panen siia taha , vaata siia taustale saad panna selle kuradi maa äh, kihvi , vaata kus see Elmo on niimoodi . ja siis nagu leegid . okei okay. . igasuguseid võimalusi on . No, hakkab tulema äh, . Teie võite ka jätta ideid siia alla kommentaaridesse , et mida me võiks teha siis , kui äh, kätte jõuab kuuesaja kuuekümne kuues episood äh, . aga enne veel äh, räägime natukene vanematest episoodidest . esmalt eelmine episood , Tugbreak Youtube'is kirjutas , et pange ikka rohkem rõhku uudistele su tänane skript oligi rohkem uudiseid . panin siia rohkem uudiseid , siin on üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , no põhimõtteliselt seitse isegi . aga need on lihtsalt lühikesed <laughs> . ühesõnaga , vaatame , kuidas see . no aga vajadusel võib ju ERR-i lahti võtta . jaa , oota , oota , oota , ma panen juba , juba , juba sooja . ja siis jõuame sinna . nii , aga episood nelisada kuuskümmend kolm oli tõesti üks Heldaversi kommentaar , mis jäi kahe silma vahele . Uh, MIC5428 kirjutas , et Heldivers on küll geneerik , see , et nalja üritavad selle üle teha , ka ei aita kahjuks , aga normaalne sooritus . noh , väga hea lõp , lõpeta ikka komplimendiga , et nagu pehmenda natuke seda hoopi . no aga mis sa neljakümne juures saada tahad , tahadki normaalset sooritust . jaa . Diskordis Ralli null null seitse kirjutas , tere , leveldajad . kahjuks ma ei nõustu teie arvamisega , et Dead Island kaks on parem kui Dying Light kaks , pärast ta korgi eris numbreid . ise olles mõlemat mänginud , arvan ma siiski , et Techland on oma teosega paremat tööd teinud nii liikumise kui võitluse poole pealt . Dead Island on nagu tunnel shooter , kus liigud oma koridoripidi punktist A punkti B ja kombat on põhjendamatult halb ma enda mängitud mängude nimekirja DDM2-te ei pannud , sest ma , see kogemus oli niivõrd üürik , aga ma natukene proovisin seda nüüd tänu Gamepassile ja tänu Sassi soovitusele . ja siis nagu selline tunne tekkis , et nagu see vibe on tegelikult päris uus , aga , aga see võitlus on tõesti väiks- öh. seega ma ei usu , et ma seda väga pikalt mängin . selle vibe'iga on minu meelest see teema , et sa kuidagi suht kiiresti ka tüütab ära , sa saad aru , et seda mängu on nii kaua tehtud ja siis on kuidagi liiga sihuke social media'i sihuke nagu . Dated . jah . oota , vaata , ma korra kiirelt . Ants-ä- tated . tähelepanu uudistesse , et nad võeti alla vangi . ja , ja , ja , oota kohe , nii palju tuleb , äkki see on ERR-is olemas . viisteist pool tundi teil on kahe läbimängimine main story . Jeesus Kristus , seda on natuke liiga palju . Need on mõlemad zombimängud jah ? jah , ja , ja, ja. ja, ja. sellepärast see võrdlus ongi nagu okay. kohane . noh , selge siis ma tean , et kumbki ei kõlbu kuhugi <laughs> . <laughs> sa võtsid hästi asja kokku . Dying , Dying Lighti kohta ma ütlen nii palju , et ma kunagi äh, , Jeesus aastal , mine munni , kui ma läksin äh, , lendasin Vietnami . ostsin Tallinna lennujaamast mingi kuradi maa Xbox'i ajakirja ja siis seal lugesin Dying Lighti kahe kohta ja siis see, nagu see preview tundus väga tuus , tegelikult . no , Timeflight kahe preview'ks on esimene mäng , mis on väga tuus . see on eraldi , ma ei lugenud esimese mängu kohta . aa , sa seda ei saanud kaasa kuidagi <laughs> . ma lihtsalt lugesin , mis , millised on selle teise mängu plaanid , aga ma ei ole kunagi jõudnud selleni , et ma ei tea , ma ei usu . ma ei tea , ma ei tea parem kitsa simulaatorit . jah , näiteks . seal ei ole zombisid vä ? minu meelest ei olnud , aga . okei okay. . Mm. Lassi küsis , et huvitav , kui mitu allalaadimist Pirates seeria saab nüüd tänu teile . kõik , kes kõik , kes vaatasid peale eelmist episoodi filme Pirates või Pirates kaks . või kolm . ei , kaks oli mm, . oota , oota , oota Pirates kaks äh... . ei issand , see ei ole . Stagnetti's Revenge . Mm. mingi Korea film viskas ka siia vahepeale , ärge sattuge segadusse äh, . siis andke sellest kommentaaridest teada . kõik , kes on seeria suured fännid . ma ikka nii väga loodan , et mingi tüüp , kellel on tüdruk sõber , siis kuulas meie saadet ja siis läheb koju ja siis ütleb , tead , kuulasid Leveli podcasti , meil on täna õhtuks film olemas <laughs> . ja siis nad vaatasid koos seda , see läks nii nunnu nagu, ma... . või siis nagu see stsenaarium on see , et äh, tüdruk on , teeme täna filmi õhtu , sina valid on ju ja siis nagu sa, sa, annab mõistuse , et mulle väga meeldib näiteks Notebook ja siuksed filmid . ja siis äh, tüüp on nagu , et no , no , et ma kuulasin ühte väga head filmi , soovitas podcastist ja siis on filmilooja , vaatab , et film ei lasku vairaliks läinud , kümme allalaadimist on tekkinud <laughs> . oi oh jees , mäletate seda filmi , seda porno , pornot , mida me tegime aastal kaks tuhat something , something mm -hmm. . äkki äh, sealt Eestis on mingid ostmised tõusnud , what the fuck nagu . noh need eestlased , need on ikka terved idad . ma olen alati öelnud , et sinna jõuab kõik asi jõuab sinna hiljem kohale mm . ega -hmm. ja siiski jah , ma loodan , et ma tänu sellele oleme teinud mõne paari suhte toredamaks mm . -hmm. ja Kabala-Kants rääkis , et viimase saate kommentaarina sooviks , et saatejuhid räägiks rohkem teemadel , milles nad ei ole pädevad . samuti oleks oluline minu jaoks , et räägitaks päevapoliitikast ja pornost . tegelikult viimast kaht võib ka kombineerida . tõsi ta on , poliitika on suht porno . kas see nüüd läheb pädeva või mitte pädeva teema alla ? vahet pole Vahe, . vahet , ega siin vahet ei ole jah . aga selles mõttes , et minu meelest ta võttis peaaegu iga podcast'i kokku , kus mina olen üks saatejuhtidest <laughs> . Uh, nii , Andrew Tate uh, . no ei näe , kolm tundi tagasi . Andrew Tate and brother Tristan appear in a Romanian court over UK arres- , arrest warrant . tuus see uudis ka nüüd läbi käidud . nii huvi ja mm . -hmm. no muidugi . kas see oli minule tuli üllatusena , et nad kolm kuud enne kinni , kinni istusid mm -hmm. ? positiivne üllatus . ja , ja mu kuidagi nagu tundus , et korra läksid ja siis jäid kiilakaks ja siis tulid välja sealt oh, . No, esmane vahistamine on ju , et võetakse kinni , et ja. mingit äh, ära registreerida ja nii edasi . Mm aga et neid hoiti kolm kuud vahja all mm . -hmm. et Andrew Tate oli suht karvane pärast , ta tuli välja suht siuke kodutu mm . -hmm. nüüd me teame , mida vangla teeb poisikesest mm -hmm. mehe . sellise mehe , kes ei suuda isegi soojas saunas käia , kuumas saunas , ainult , ainult leiges . no see probleem oli tal ennem juba ju . no ikkagi , nüüd on tõenäoliselt veel hullem see jah yeah. , fakte pole , aga <laughs> võib oletada uh, . podcastatlevelüks.ee on veebi või , või meiliaadress , kuhu võite jätta kirju uh, . muidugi ka Discord , Youtube uh, , Facebook , Twitter , Instagram , kõik need head kohad uh, , kõik uh, erinevad kanalid , kus te arvate , et me võime teie kommentaarid üles leida , võib sinna neid jätta . aga räägime videomängudest uh, . ja alustame tegelikult uh, Robertiga paar ühist äh, tiitlit on siin nimekirjades olemas äh, . ja , noh , ma arvan , põhimõtteliselt on saate pealkiri olemas , seega läheme . selle aasta heavi hittarid , jah ? kes just heavi hittarid , ma pigem , pigem niimoodi , niimoodi sihukesed , sihukesed rahulikud asjad . Princess Peach , Showtime . mis sa sellest arvad ? ma tegelikult panin selle alles eile õhtul käima , võtsin ette , kui laps hakkas magama minema ja siis tal uneaeg viibis , siis ta tuli kõrvale vaatama , et mis seal toimub mm . -hmm. ja vaatas kogu demo läbi või noh , mingi kaks levelit või mis seal oli , on ju , et . kaks levelit , jah . aga ei , positiivse mulje jättis . tundub , et seal on natukene ka nii-öelda nagu , kui tahta nagu saja protsendi peale teha mingid asjad kõik ära korjata , siis peab natukene nuputama ja ringi kolama , et . esimene level läks nagu peaaegu kohe perfektselt läbi , aga teine level ma avastasin et seal ilmselt saab nokitsemist olla küll jah , hea mulje jättis mm, . kusjuures ma olin nagu sihuke positiivselt üllatunud , kui Nintendo selle mingil hetkel , jumal hauda , millal see oli äh, , keegi ei mäleta , kui Nintendo selle välja kuulutas , siis ma olin nagu selline , teh , teh ilmub , tõenäoliselt ei mängi kellelegi , see kindlasti rõõmu pakub , aga , aga nüüd peale demo on nagu selline tunne , et võib-olla isegi võtaks ette selle , et see on nagu kuidagi sihuke . mõnus , mõnus sutsakas siia kuskile suurte , suurte möllumängude vahele , kus on . kaalul , ma ei tea , terve kosmosedemokraatia ja , ja siis mis iganes , Final Fantasy's toimub kõik sellised suure kaaluga asjad ja siin on lihtsalt see , et kuule siin teatris on veits mingid , veits asjad pekkis , et peame selle äh, . Leveli läbi mängime , siis on jälle hästi . ja samal ajal kõik on roosa ja nunnu . hea kombo oli nagu , et platvormi vist natukene ja mingisugused minimängud ja mm , -hmm. et kõik on natukene sellist ajaviidet mõnusat . tundub , et nagu ei ole selline monotoone ka , et ongi just vaheldust mõnusalt nendes levelites tuus , see tuleb nüüd välja , oota , oota , Princess Speech Showtime video game kuuendal märtsil või oli juba või , oli tõesti või va? , nii . see on ju minevikus . see on juba minevikus , jaa äh, . ei ole , kakskümmend kaks märts hoopis , ma ei tea , miks ta näitab mulle siis vana asja . äkki tema tuli kuuendal välja ? ei tea , ei tea mida iganes , kakskümmend kaks märts , ühesõnaga on see kuupäev , kui jõuab Princess Peach Nintendo Switch'i peale . ja tasuta teema on täitsa saadaval , nii et saate kõik ära proovida . kui me aga räägime juba sellistest äh, lihtsatest , võib-olla lastemängudest siis äh, mina mängisin Gamepassis nädalavahetuse jooksul , laupäeva jooksul läbi sellise asja nagu Bluey , the video game äh, . kus video game miskipärast on kokku kirjutatud , mitte lahku . ja ma pole kindel , kas mäng on nüüd päris sõna , mida ma kasutaksin selle puhul ? no ta on ikka väga lihtsakoeline , aga noh , no on küll mäng jah . et kui võtta nagu kogu see . Outright Games'i nagu kataloog ette , siis äh, see on vist kõige lihtsam asi , mis nad on teinud üldse , et kui mingid need varasemad , ma ei tea , käpapatrullid ja pepad ja asjad võiksid ole, olla siuksed võib-olla viieaastastele , tundub , et sealt on nagu veel gramm alla poole tõmmatud , et mm -hmm. sihuke , et . mis , mis viskad võib-olla kolmeaastasele kätte juba siukse asja , et . põhimõtteliselt küll ja ta on ikka väga lihtsakoeline , selline noh , kätt hoitakse ja aega raisatakse hästi palju mõlemat no seal ongi , et rohkem sa vaatad seda nii-öelda animatsiooni , kui reaalselt midagi teha saad üldse ja siis on ka , näidatakse , et mine sinna ja vajuta seda ja mm . -hmm. huvitav küll , kus me võiksime leida selle eseme , ma tean , see on köögis ja siis sul on kohe nool näitab köögipoole ja sul nagu öö, muud öö, toad ja mingid muud nurgatagusid lihtsalt öö, müüritakse kinni , et sa jumala eest ära ei eksiks ja leiaksid selle köögi üles ja siis seal on mingid , mingid tegevused , mille kaudu sa teenid mingi tähti , mille abil sa saad lahti lukustada uusi mütse , mida sa saad kanda . ja siis iga kord , kui sa selle uue mütsi lahti lukustad , siis on ju mingi pikk vaheanimatsioon , kus nad teevad mingit kuradi Fortnite tantsu ja sa vaatad lihtsalt kakskümmend sekki , kuidas nad . tantsivad seal ekraani peal ja siis ootad ja ootad ja ootad , et saaks midagi teha . okei okay, , siis mul on hea meel , et ma seda kogumist ei võtnud ette seal . ei , see kogumine oli kõige nürim osa sellest ja see oli nagu mingi selline klassikaline kollek- , klassikaline kogumine ka , et siin on lihtsalt terve trobikond asju , siin on nimekiri äh, , igas levelis seal on mingi viis erinevat levelit . võib-olla oli . võis viis ka küll olla . võib-olla oli neli , sellepärast et üks oli lihtsalt korduv , et nagu nad lihtsalt äh, paigutasid äh, osad asjad lihtsalt taha aeda , aga seda ei ole nagu esimeses versioonis ei ole neid , aga selles on mingi hilisemas versioonis . ühesõnaga neli levelit põhimõtteliselt kokku . ja siis ongi igas selles on mingi konkreetne arm , mingid ajalehti ja kuradi hokikeppe ja mida iganes veel ja siis igalt poolt pead otsima neid ja suht selles mõttes veits nüri aga noh , ta ei ole samas üldse raske , nii et on hea lihtne , hea lihtne need Ma paar tean, tundi . mul oli küll natukene pingutuslik , et kui õhtul kell üksteist selle ette võtad , siis oli ikka pingutus , et see läbi , läbi suruda , et mm. . siin teem, vajus kinni . miks te mängite siukseid mänge ? see on , see , see on põhimõtteliselt , Blue'i video game on nagu äh, . Äh, ta funktsioneerib sarnaselt Princess Peach'ile , et ta on äh, selline väike , väike ingveritükk peale sushit . aa , okei okay. . see on ballet cleanser mm . mhmh . davai , siis ma saan aru mm . -hmm et see et nagu sihuke tunne , et oh , nüüd ma olen nagu midagi ära teinud , vaata , et mm. . eriti kui , kui sa oled nagu mina , kellel on , ma ei tea , mingi kümme mängu korraga pooleli ja siis on nagu selline veits peata kanatunne . sihuke lootusetus , et kurat , ma ei tee mitte kunagi mitte ühtegi mängu läbi ja siis võtad selle . Blue'i siia kiirelt vahele , paar tundi , saad nagu äh, sada prossa kirja ja siis on nagu ja huh. . ma isegi ei mäleta , millal ma viimati ühtegi mängu läbi tegin . no vot peaks siis Blue'i ette võtta <laughs> . võib-olla näiteks <laughs> . selge , müüsid maha <laughs> . <laughs> uh -huh. huvitav ma , vaatan Steam'is on uh, mostly positive , aga recent review are mixed . mis siis huvitav siin vahepeal juhtunud on ? keegi tegi uh, review pommingut mm -hmm. . võib-olla jah . Gameplay'd all the time , if you go straight through the episode , is an hour long . oi , just nelikümmend dollarit või uh -huh. ? maksab Gameplay. see või ? oota , oota , oota , oota . no need on kõik mängud sellise hinnaga minu meelest uh, . kolmkümmend üheksa , üheksakümmend üheksa jaa okay. . ei seda , seda hindada kohe kindlasti ei ole väärt , olgem ausad , aga Gamepassis , kui sa mängid mingeid muid asju ja siis võtad selle ette , siis on okei okay. . aga kui sa tahad katsetada , kas kolmeaastane saab hakkama puldiga , siis viieka eest võib-olla mm. . siis ma pean sind kuskilt mingi kolmeaastase leidma <laughs> tule , tule , tule minu juurde , mul on Bluey <laughs> . väga mul, veid- . mul on videomängija . Bluey meil. on väga popp küll muidu laste seas mm. . kes ta on üldse eh, ? sinine koerake , see on Bluey okay, okay, . pisike okay. sinine koerake okay. mm. . kas on, Disney plussis on vist on nagu need episood kõik olemas või ? kontrollime kohe järgi . aga tundub selline hästi wholesome , wholesome värk küll . sihuke hea asi , mida perega koos vaadata niisugune tavapärane sihuke hea tuju multikas nagu Peppa ja kõik need muud siuksed . mhm , jep , season one on siin või ainult , aa ei kolm , kolm hooaega on Disney plussis . ma ei tea , kas see on kõik , kõik need või mitte . Jesus Christ , palju siin on episoodi e , nelikümmend kaks . aga need on mingi kümne minutit ka kõik muidugi , viiskümmend kaks episoodi ühes hooajas või ? Damn , damn vot , üks merepäev ja, jah , bluivi maraton mm . -hmm. ja siis äh, mängid bluivit otsa natukene . tund aega . tund aega jah . palju polegi vaja , kui sa teed selle viiskümmend kaks episoodi ühe hooaja , vaatad järjest ära , siis . ega see väga palju ei viitsi tõenäoliselt mm -hmm. otsa , otsa panna . aga ah, seal oli mingi see ka teema , lisaks kogu , kogumisele , seal on äh, noh , et kogud neid niisama asju , siis kogud mingeid kleepse , otsid tasemetest ja siis viimane , viimane nagu nii-öelda level selles , selles kogumise maanias on see , et sul on vaja ähm, . kasvatada taimi ja siis , et saada nende kleepse ja seda nagu , kui sa nagu neid achievement'e ei vaata , siis keegi väga ei seleta sulle seda ma ei tea , kuidas mingi väike laps peaks selle peale tulema , et oo ma kastan seda lille mitu korda ja nüüd ma käin igas levelis ja kastan erinevaid lille , et saada kõik need kleepsud kätte . no see ongi siis vanematele või? võib-olla lisa , et tunneksid ennast ikka päris mänguritele mm , mis -hmm. asi ette võtta . võib-olla tõesti jah . igatahes , Blue'i , the video game , osta siis , kui on hästi vähe raha , küsitakse sellest . Uh, sul on veel siin laste mänge <laughs> , anna minna . on küll , Gamepassi tuli siuke asi ka nagu , mis ta oli see Paw Patrol World mm . -hmm. mis on siis järjekordne teos neil käpapatrulli saagas , seesama outright games see , mis on äkki kas äkki neljas või viies mäng neil juba . et neil muidu on olnud sellised uh, kooplatvormimisseiklus se mängud ja siis üks võidusõidumäng oli siin möödunud aastal . Mm -hmm. aga see world on nüüd , nad on siis ka läinud sinna avatud maailmateed . et põhimõtteliselt kui on keegi var, neid varasemaid mänge mänginud , siis seal nad on nii-öelda need erinevad levelid nagu ma, avatud maailmadeks nagu lood , loonud põhimõtteliselt , kus sa siis jooksed ringi ja samamoodi teed erinevaid ülesandeid , asju , et . no need avatud tasemed siis jah ? jah , ja , aga noh mis ma oskan öelda , ta on nagu , kui Blue'i on sihuke väga lihtsakohaline , siis see võib-olla , see World on ilmselt kõige mahukam mäng , mis nad on teinud . et seal seda sisu ikka jagub ja ma arvan , et sealt leiab tegemist ikka kohe päris mitme päeva jagu . issand jumal , nad on teinud nii palju igast shovelware'i . ja, ja , ja et noh , see läheb , kui sa võtad selle käpapatrullide valemi ette , siis see on nagu nende , kuidas öelda , kaasaeg Nubisofti versioon sellest . Uh, outrite games uh, tiimist uh, , võtame selle nimekiri ette ja nemad on välja andnud , siis arendajad on erinevad nii, ka uh, . Jumanjei , Wild Adventures , The Grinch , Christmas Adventure uh, , Paw Patrol World , Brats , Flontier Fashion , Girls Night Out Fashion Pack uh, , Rainboy High , Runway Rush . Peppa pigk , World Adventures , DC-s Justice League , Kosmik Chaos , Gigantosaurus , Dino Cart uh, , Pratt's Flaunter Fashion siis uh, , mille diil siis , millest rääkisime , Jojo Siiva Worldwide Party , see on see Youtube uh, . Star track prodigy , Supernova , vau , päris asju ka teinud uh, . L.O.L Surprise , BBS uh, Born to Travel . Uh, Beebis , Born to Drive , Paw Patrol Grand Prix on see , võidusid oma Dreamworks Dragons , Legends of the Nine Realms uh, DC League of Super Pets The Adventures of Crypton , tee . My Little Pony , A M A I R T I M E Bay Adventure . Hotel Transilvaania's Scary Tale Adventures , Ryan's Rescue Squad , Fast and Furious , Pire Racer , Rise of uh, Shifter uh, , ühe ja kolmega on kirjutatud uh, , PJ Masks , Heroes of the Night , My Friend Peppa Big , Plays and Monster Machines , Axel City Racers , Paw Patrol The Movie , Adventure City Cores , Last Kids on Earth and the Staff of Doom , Dreamwork spirit , Lucky's Big Adventure . Paw Patrol , Mighty Pups , Save Adventure Pay , Transformers Battle Grounds oh, , aa see on ka nende , oh uh, . Pen 10 Power Trip , Trollhunters , Defenders of Arcadia , Race with Ryan uh, , Gigantosaurs , The Game , Juman- , The Video Game , Ice Age , Scrats , Nauhti Adventure , Dreamworks , Dragon's Dawn of New Riders , Paw Patrol on a roll , Crayola's Good Adventure Time , Pirates of the Enki En- , En- , En- ,,,,,,,,,,,,,,,,,,, mis oli täitsa okei okay. , Hotel Transylvanium , Three , Monsters , Overboard ja Pen ten , jesus fucking christ . maailma produktiivsem jaa ja, , mitte keegi teine ei ole nii palju mänge välja andnud , nii palju keskpärased mängijad <laughs> . aga selles mõttes jah , et kellele nagu need outrid'i mängud lähevad pealisse , seda world'i tasub täitsa mängida , seal tegevust jagub ja saab samamoodi koopida jälle lapsega koos näiteks ja . ülesandeid teha , maailmas ringi korjata , kolada ja kõike , nänni korjata ja särki-värki , aga noh otseselt ülearu peamurd , mis seal ei ole , lihtsalt sihuke mõnus ajaviide jälle mul, . mulle meeldib , et me oleme väga äh, selline äh, mitmetahuline podcast , meil on nagu ühes , ühes nurgas on porno ja siis teises on lastemängud . hei , lapsevanemad <laughs> . anna enda põsukesele Paw Patrol World ette siis ja siis sul on , ise vaata piraati <laughs> no siis on sihtgrupp paigas lapsevanematele <laughs> . lapsevanematele , aga kõik lapsevanematele mõeldud lihtsalt . ei no sa mõtled nagu täiskasvanud , et noh , ka neile , kellel ei ole lapsi . Nemad peavad ju ka kuidagi oma üksikud õhtud ära sisustama mm . -hmm. <laughs> mängid Käpapatrulli , sobib neile . mängid Käpapatrulli ja siis vaatad pornot peale . samal ajal <laughs> . ja , ja teise ekraani peale lihtsalt ja. mingi räme andmine <laughs> . mingi full hardcore saksa pornograafia lihtsalt . aga mul ei ole üldse paha mõte selles mõttes , et need mängud oma raskusastme poolelt sobivad küll niimoodi , et vabalt <laughs> . saad , saad ühe käega mängida lihtsalt , niimoodi juhitseda kuradi Käpapatrulli koera ja mm -hmm. . ei , muidugi jah . no noh oi , blah uh, , veel midagi ? veel midagi , no nimekiri on mul pikk ja lai seal , et mis need huvitavad asjad on uh, . mis su Mortal Combat ühe muljed olid ? selle trial oli siin parasjagu uh, . Trial oli küll , esimese hooga tundus , et kui nad olid selle sikspoksi see free play teisel , siis tundus , et äkki saab tervet mängu proovida . aga tegelikult oli ta , trial oli väljas sest... ja nende enda info oli ka , et ongi mingi trial weekend aga see põhimõtteliselt piiras ainult seda vist , et see story oli piiratud mingi kahe peatükini ja mingid asjad olid kinni , aga päris palju oli tegelikult lahti sai katsetada , mängida . ma ei tea , mulle nagu see Mortal Combati maailm ikka meeldib ja kui siin võrrelda hiljuti see Tekkeni kogemusega , siis mulle nagu see Mortal Combat istub rohkem lihtsalt puhtalt oma stiili poolest ja see , mida ta teeb seal mm, . seda kindlasti jah . aga noh , ma ei tea , mängitavus on jälle sihuke nagu ta , eks ta ilmselt vajab kindlasti harjutamist ja harjumist , et kõike teha , mis siis okei okay, , lihtsamad asjad teed ära ja siis nii kui hakkavad need kombod tulema , siis on niimoodi et, äh, okay, , et . jah , okei , sa võib-olla seal tutorial'is teed selle kombo ära , aga proovi meelde jätta kõike seda , mis seal toimub , et . ma arvan , et me oleme liiga vanad selle jaoks <laughs> mm -hmm. . võib-olla tõesti , sest üks tutorial täpselt , et ma ei tea , kümme minutit proovisin nupu kombot teha , no ei tööta , tee mis tahad , ei tööta . äkki olid , äkki Siim oli sul käinud ja nupud ära vahetanud ? ma arvan , et viga oli tiimus jah <laughs> . ei tea jah , peab siin mu ettevõtme igaks juhuks üle kontrollima <laughs> . ja , ja , ja , et iga , pigem , pigem karta , kui kahetsed , et mm. nagu loe sõnad peale , et enam niisugust asja ei juhtuks . aga jah , ma ei tea , siuksed naljakaid mängulaadid on sisse pandud , et üks oli seal mingisugune , et valid omale mingi koha , näiteks ma ei tea , selle . Johnny villa , kus sa siis liigud ringi , siis seal on erinevad toad , kus sa saad mingit kiirmatši teha , korjad mingit nänni sealt omale nagu . et võib-olla sihuke natukene vaheldust niisama ka plohmimisel , jah ? ja , ja , aga seda ei tasu mängida niimoodi , et sul on vaja järgmiseks või ülejärgmiseks päevaks mängutöö jaoks grind ida tegelane lahti . joh , ei tee , see oli ikka kuradi nüri tegemine . aga tegid ära . aga sai tehtud jah . ma isegi ostsin igaks juhuks selle tasulise karakteri ka enda kontole , mitte keegi ei kasutanud seda <laughs> . no aga tead , klassikaline mängutöö olukord , kus sul seda ei oleks olnud mm. siis on mingi kaheksa tüüpi oh, . kus on . ja , ja , ja , ja . vot siis . teeme siia nüüd väikse kõrvale kõike , Andri räägib midagi ilusat meile . jaa , ma sain proovida sihukeseid asju nagu X-REAL Air AR prillid , mis on siis uh, tegelikult vist isegi minu esimene kogemus liitreaalsusprillidega sellisel kujul seitsesada üheksa grammi kaaluvad , juhe peab kogu aeg taga olema , sest et prillidel endil akut ei ole . aga ta saab pilti USB-C pealt ja tegelikkuses üllatavalt hästi töötab , kuigi neil on Windowsi tarkvara on siiani hästi katki . kas sa saad aru kõik , millest ma räägin või ei saa aru või ? saate aru ? okei , ma olen näinud vist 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 äh, vist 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 siis vist siis tuhat kaheksakümmend B mõõlemaad ehk siis kokku mingi kaks tuhat something , something , something . ja siis sa põhimõtteliselt siis saadki nagu oma igapäevaseid toimetusi teha , aga samal ajal ka siis mingit pilti vaadata või viidi vaadata , on ju , ja me testisime seda Samsungi uue S24 ultra telefoniga ja seal töötas üllatavalt hästi , kuigi tegelikult minu telefonil sa ei saa USB-C kaudu pilti välja võtta , ehk siis mul oleks natuke paremaid mänge olnud , millega seda proovida . aga täna guugeldasin , et tegelikult Steam Deck on idekas asi sihukese asja jaoks mm. . sest et sul on nii-öelda pult on käes , kuvad prillidega ja siis videopilti ja tegelikkuses need AR prillid töötavad paremini kui steamdeck'i esimene ekraan , ma seda Oledi ei ole saanud proovida , et selle kohta mul praegu kommentaarid puuduvad , aga ta on sihuke . mõnus kasutada isegi , ta on kerge ja siis , mis minule veel hästi üllatav oli see , et sul nagu ei lähe kõrvaklapid ei lähe kõrva . vaid et sul nagu nende prilliraamide küljes siis on nagu siuksed suundkõlarid mm , -hmm. mis siis põhimõtteliselt suunavad sulle täpselt otse heli kõrva , et sa oled nagu mängumaailmas , aga samas ei ole ka , et siis see ongi kogu selle asja nagu point . ja siis mina istusin , mängisin sellega ja siis kõrval mängiti tralli tooli peal ja siis kogu aeg küsiti , et sa miks sa mulle otsa vaatad , miks sa mulle otsa vaatad . ma ei vaata sulle otsa , ma mängin <laughs> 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 ma vaata . tead , mis sa võid noh . tahad mulli saada või ? aga selles mõttes , et on sihuke suur , tuus , tuus tehnika , mida ma vaatasin , et seda saab tellida äkki mingi kolme soti eest , et noh , et selles mõttes , et kui raha oleks palju , siis võib-olla isegi mõtleks selle peale . aga kas seal just praegune probleem ongi see , et Windowsi tarkvara on põhimõtteliselt täiesti katki ja kasutamatu mm. . et siis , et igasugused siuksed Steamdecki laadsed tooted , kus sa lihtsalt lükkad järgi ja saad USB-d sees pildi kätte , et need , need töötavad okeilt . siis peaks Fits ka töötama jah yeah, , täpselt , et ta nagu põhimõtteliselt ongi nagu kõikide sihukeste konsoolide asjade jaoks , et näiteks . Playcat 5 ka , et sul ei pea nagu telekat olema , vaid sa lükkad lihtsalt USB-C-ga , võtad sealt pildi , pildi välja ja oled mm , -hmm. oled õnnelik . ja siis keegi tuleb külla ja, yeah, ja siis vaatab , et sul on mingi dušipäev ja eks ole , on päikseveriilid toas peas lihtsalt . jah , ja siis sa ütled talle , uks on seal , teeb , mul on pime tegelikult yeah. ja siis võib-olla pärast on , X-is on video sellest , kus tüüp kõnnib ülekäigust ja siis vaatab piraate seal prillidest on <laughs> ju <laughs> . jah . oh jess . ühesõnaga mängisin Flatout Ultimate Garnitš Kollector's Editionit . olen otsimas ideaalset , minule sobivat Steam Decki kihutamismängu ja see tegelikult võib-olla on see , sest et ta on vist ametlikult kaks tuhat seitse aasta mäng uh, . kas see ju peaks sisaldama mingeid hästi mitmeid ? Mitmed, ta länge. on niimoodi , et üks ja kaks kuidagi on seal sees , kas siis äkki map idena . ma proovisin aru saada . kakskümmend kaheksa , nii äh, , blablabla bla, , flat out , ultimate courage , what the fuck do you uh, contains bug fisses , blablabla bla, , jesus kristus , öelge mulle nüüd uh, , mis siin sees on <laughs> . aga see võib küll olla , et seal on nagu esimese ja teise mingid map'id ja asjad ka sees jupp on tõsi . miks te ei pane seda kirjalist , ma ostsin ka selle , ma ei ole tööle pannud veel . ma kõigepealt mängisin seda arvuti peal ja siis ma hakkasin seda kohe millegipärast moodima . ehk siis tahtsin saada ultra-wide ekraani tuge ja mingeid asju veel ja siis kerjasin selle mängu katki kõigepealt , eks ma pidin ta maha laskma , uuesti peale laskma . aga Steam , Steam Decki peal töötab väga-väga mõnusalt mm . -hmm. ta vist oligi mingi neli eurtsi või väh? , isegi vähem või väh? ? Uh, tol hetkel küll jah mm -hmm. , mingi sihuke , sihuke viiekas . aga mis on kus , kusjuures minule hästi , hästi üllatav on see , et ta nagu ongi sellesama stuudio poolt tehtud , kes tegi Breakfast'i mm -hmm. . ehk siis , jah , ehk siis , et see kuidagi mulle nagu jäi meelde , et jah , et spirituaalne järg ja bla, blablabla , see on sama stuudio , samad tegijad nagu <laughs> . no on spirituaalne , sest nad ei saanud enam äh, seda seeriat teha mis... . no aga siis ei anna nimesid ära no. , noh . et see on keeruline sama mäng on uh, . no lahed , noh , Breakfast on kaasaegsem koos kõikide muude lisadega , onju , aga selles mõttes , et Blackout , väiksena mängisin jõhkalt palju Blackouti ja siis sellega mul oli sihuke , sihuke lugu kunagi , et ma olin sõbra juures Olstres saunas , sõime seal hästi palju viina ja Kui siis . kaheksateist . Safe <laughs> , võib . et uh, ja siis mina räägin Blackoutist , mu sõber räägib Falloutist ja me ei saa , me kumbki arvame , et me räägime sellest samast mängust . ja siis on see , et äh, vist äkki siis samal ajal äkki oli flow , Fallout neli tulemas välja ja siis tüüp räägib , et jah , et Flatout neli tuleb välja ja siis ma nagu , mis asja , me ei ole veel kolmandatki mänginud nagu . see oli naljakas mm . -hmm. see on naljakas , kui lapsed on naljakad <laughs> minu <laughs> arust kolm ja eriti neli vist flatout'i puhul olid väga halvad asjad . neli kindlasti mm. , aga siis neli vist ei olnudki enam samade tegijate poolt minu meelest tehtud mm, . kas kolmas külg see oli vä ? kolmas külg ka ei olnud jah . ei olnud jah , Team Six Game Studios oli mm. flatout'i Chaos and Destruction . Steam'is reiting suht kehv aga see vist ongi siis see Rist... . oi me... , overwhelmingly negative on flat out kolm . Ultimate garnits on nagu nii , nagu ta on , kuna ta on nagu õigete tegijate poolt tehtud mm . -hmm. Uh, ja flat out neli , total insanity uh, on miks'd kilotonni poolt tehtud . see on siis kuradi WC hoiakarid vist . prantslased jah mm -hmm. ja Muubarn . mida prantslased teavad Soome videomängudest mm, ? mina tean , et teavad autoga sõitmist , joh , ei tee ju . on kena uh, . selge , pildid uh, . mina olen mänginud veel sellist uh, demo nagu Contra Operation Galuga uh, , mis on siis uh, uus Contra , aga samas nagu . Nad on otsustanud teha seda , mida hästi paljud sellised öö, vanade mängude uued tõlgendused teevad . A la soonik näiteks , et sul on vaja alati esimeses levelis teha see kuradi maa homaas või , või nagu tänuavaldus enda juurtele . mis tähendab , et esimene level on põhimõtteliselt segu mingi esimese mängu esimesest paarist levelist . lihtsalt nagu remake itud sinna ja see on meist tüütu , muidu see on nagu tulistamine on okei okay. . miks see tüütu on ? mõtle midagi uut välja . aga mõtlesidki nad ju tegid . ei , see on täpselt sama , lihtsalt . see on nagu no, täpselt sama . see on saa. nagu tsoonikus on iga kuradi esimene tsoon on see kuradi green hill tsoon , kus on nagu sa tead , et see näeb täpselt samasugune välja nagu kõik need teised okay. vahepeal teed väikse mingi loop the loop'i ja, ja . ja see eis... ongi võrdluseks , et sa näeksid , kui palju nende oskused on edasi arenenud samale asja tegemisele . ja , ja , ja ma ei tea , need visuaalselt on nagu okei okay. , tulistamiselt on nagu okei okay. . soovitan proovida demo , kui on võimalik , mina mängisin Switchi peal , ma ei tea , kas seda mujal on . vaatame kohe järgi . vaatame , oh Jeesus Kristus , Konami tahab äh, , Steamis on ka olemas demo , väga hea , Konami tahab selle eest nelikümmend eurot see saada oi uh, . praegu on miinus kümme prossa , kolmkümmend viis , üheksakümmend üheksa . milline soodus ? enne mängiks Helldiver siit uh, . proovige demo ja siis otsustage . kas demos eda. oli rohkem kui see üks level , mis on võetud eelmisest mängust või ? no selles mõttes , kui sa mõtled selle valemi järgi , mida ma just kirjeldasin , siis tegelikult on seal lausa kaks levelit , sellepärast et . sest need on eraldi levelid originaalis . see ongi kogu demo või ? ma ei tea , ma ei mänginud lõpuni okay. , ma ei viitsinud nii hea oli jah ? ei , ma lihtsalt sain aru , et mida ta pakub mm. . mul ei olnud rohkem näha vaja . okei . selle asemel mängin palvatrat lihtsalt kogu aeg . oled sa nüüd esimese mängu võitnud ka või ? ei ole . täna mängisin natukene või noh , mõtlesin , et too ma natukene mängin ja siis ma jõudsin esimest korda selle kõige viimase blind'ini . ja siis mul jäi mingi üheksakümmend kuus kilo puudu sealt üheksakümmend kuus kilo või ? kolmsada tahab . mis Vähemalt summadest me räägime ? liiga suurtest . kas me teeme kunagi Levelisse videoga sellest või ? peaks . võiks mm ? -hmm. ei pea mitte midagi , on ainult valikud ja tagajärjed . Ok , no teeme . teeme mm . -hmm. fun on igatahes selles mõttes äh, . aga siis võib-olla ongi hea , et ei ole võitnud , sellepärast et siis võib-olla tekib see teema , et oh , nüüd ma olen võitnud . nüüd pole mõtet mängida <laughs> videos sa teed esimese võidu , siis saab ausa emotsiooni kätte mm . -hmm. ja siis Andrei Mõtsunul saab salvestama panna mm . -hmm. kaamera see... lihtsalt ei tööta . see oli see vaata , kui meil oli leveli streami, see Leveli sünnipäevast stream ja siis sa tegid oma esimese selle falla, Fall , Fall Guysi võidu tegid streami . ja , ja, ja. , aga see jäi õnneks sisse . ja , aga ta hakkis ah. . no vähemalt on võit on sees okay. see on , see on ametlikult , aga siis peale seda ma ei mänginud ka vist Fall Guysi rohkem , aga olgugi , et see oli sinu kontoga tehtud võit . no tipust loobunud ikka vist . jah . vot , need olid minu mängud , Robert , on sul veel midagi alles , mida sa väga tahad jagada meiega ? räägi meile Diablo uuest hooajast . Diablo uus hooaeg on , ma ei tea , imelik selles mõttes , et see nagu minu meelest ei kajasta üldse seda meeleolu , mida ma Diablost tahaksin et seal on mingi teema sellest , et sa saad mingisuguse robot-tämbliku või mingi siukse eluka endale kaasa rändama , kes noh , ta töötab küll maagia põhjal . aga ikka vist mingi sihuke nagu leiutis ja leiutiste teema on seal , et ma nagu . diablost tahaks rohkem mingisuguseid teemaneid ja niisama sellist võrgu teemat , et mitte seda , et mingisugused , ma ei tea . poolmaagid või mis iganes on mingisugused teemad , seal on mingeid leiutisi asju ja mm . -hmm. aga muidu on aga see nagu see diablot , kõik need , mis nad on ümber balansseerinud ja see nagu on kõik mäng et alguses oli häda sellega , et see leveldamine võtab kole palju aega ja et grind on sihuke ränk , et jõuda sinna , kus mäng nagu lahe , lahedaks läheb . aga kui ma selle uue hooaja ette võtsin , siis noh , alati sa pead uue tegelasega alustama , kui uus hooaeg on . ja ma tegin ühe õhtuga tegin , mis ma ütlesin , kas äkki level kolmkümmend kohe täis või sealt edasi veel isegi , et okay. . et annab päris hea tempoga minna kohe , et . kas sa mängid üksinda seda või ? jah . okei . noh , ma võtsin endale sihiks , et noh , see põhimäng on läbi tehtud ja nüüd vähemalt see hooaeg , põhimõtteliselt ühe õhtuga tegingi terve selle hooaja story ja läbi , et noh , seal hooaja mingit kogumissisu ja seda kõike on veel on ja, no, mm -hmm. hä , on ju , aga noh , see ei ole sihuke hädavajalik tegevus . et seal muidu varasemates hooaegades oli mingi selline mehaanika veel , et niimoodi , et see sul mingi järgmine loo peatükk lahti läheb , siis sa pead mingisuguseid ülesandeid või achievement'e ennem ära koguma . et sinnamaani , aga nüüd see läks ka nagu automaatselt kohe järjest nagu , et ei olnud selle taga ka kinni enam midagi vaatab , kas ma suudan ka kunagi Diablo veel ette võtta . no Diablo nüüd see aasta tuleb ju suurem lisa tuleb mm , -hmm. mis peaks nagu rohkem seda nii-öelda põnevust vähemalt tooma ja lugu juurde ja . tead , ma olen Blizzardis vist nii palju pettunud , et ma nagu , et jah , tooge , aga ma tean , et see pole seesama enam . kuidagi see Diablo neliga esialgu , ma arvan , et ma lihtsalt hakkasin seda valesti mängima . et äh, võib-olla jah , kuidagi oleks äkki mõttekas mingeid uueid tegelasi proovida ja siis vaadata sealt , kas mul tekib see armastus uuesti ? tegelasi proovida tasub kindlasti , sest ka , et esimesed kaks tegelast , kes ma tegin , oli Druid , kes siis nii-öelda muutus karuks . Petos ma tegin selle libahundiga ja siis ma tegin tormisortsu vahepeal . aga nüüd eelmine hooaeg ma tegin siis lihtsalt nekromantsserit , aga ma ei läinud nagu selle nii-öelda laipade elluäratamise peale , vaid lihtsalt sihuke vampiiri teema oli , kuna . hooaeg oli ka vampiiri temaatiline , siis ma tegin lihtsalt mingi vereimeja nekromantsseri nagu , aga <laughs> selle gameplay mulle üldse ei meeldinud aga noh okay. , eelmised kaks mulle meeldisid ja nüüd see Barbar on noh , ta on parem , kui see Necromancer oli , aga ma ütlen näiteks Druidi ja Sorcereriga mulle meeldis väga mängida . mõtle sa , et sa , kui hästi saaks teha crossover'i Baldur's Gate kolmega , kui sa oled see , kui seal on see karus exit seen . ja siis tuleb välja , et see karu on tegelikult Druid , Diablo neljast . ja sellepärast tal on PTSD , mille tõttu ta, ta läheb maailmas ringi lammutama mm -hmm. ja lõhkuma yeah. uus multiversum on sündinud või ? lihtne . no vot siis . on sul veel midagi hingel , mida sa pead kindlasti välja saama ? hingel on mul tegelikult selle Dead Space'i remake natukene . tegin selle hiljuti no, asja läbi ja kõik oli väga okei okay. , sihuke pisikestes doosides väga tore mängida , et palju korraga ei kannata , et muutub tüütuks . aga mis hingele jäi , oli bossi võitlus see küll ei ole keeruline , aga seal on sihuke häda , et , et enne bossi võitlust on sul sihuke tubli mitmeminutiline vahe , vahestseen ja seda ei saa skip ida . ehk iga kord , kui sa bossi võitlusest surma saad , siis sa pead uuesti kogu selle vaheklipi läbi vaatama jälle , mitu minutit ootama , enne kui sa saad tagasi võitlusesse minna mm. . mis aasta see on ? mis ? ei , see kõlab nagu mingisugune kaks tuhat kaks aasta teemana või sihuke probleem , mida ei suuda tegelikult läbi näha <mikus42> . originaal oli kaks tuhat seitse kaheksa okay. midagi sinnakanti . ja see pani mind mõtlema , et tihtipeale nagu . kakssada kaheksa . ei pea isegi mäng väga hea olema , et seda mängida , aga pigem mängude puhul häirivad nagu asjad , et mis nagu , kui mäng nagu näeb vaeva selle nimel , et sa ei saaks seda mängida mm . -hmm. see on jah kuidagi siuke , mingi kohati on nagu mingid , ma ei tea , lohakusvead või asjad jooksevad sisse , et kas te siis ei testinud seda või kõik teie testijad , sa tegite esimese korraga seda bossi ära või . et nagu , come on , see on elementaarne ju , et sa ei peaks seda m Mm -hmm. ja nii on , nii on mm -hmm. tõesti . selged pildid , tõmbame videomängusektsioonile joone alla ja tiisin siia veel , et järgmisel nädalal on uued mängud ja ma natukene saan rääkida Rise of Terronist . ja lisaks on mul järjekorras ootamas selline asi nagu The Thaumaturge , millest ma kunagi rääkisin , siis kui ma demo proovisin , aga nüüd on täismäng ka loodan , loodetavasti on siis palatras võitke , siis saame natukene selle pausile panna , vot siis ongi hea selliseid asju äh, proovida uh, . Youtube.com kaldkriips level üks EE , seal on selline kena , tore nupuke nagu join , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu mustale saatele . tähendab uh, boonuspood , kes teile vabandust , must saade on surnud asi uh, , täiesti erinevad uh, , erinevad asjad ning striimide ajal kasuta meie lõhustage , lisaks muidugi ka videote kommentaarides , mis ta , mida on vist juhtunud täpselt ühe korra . aga sellele nupule on vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised toredad inimesed nagu Rasmus . oih , ei ole , oih , ei ole kasutaja , miks sa ei püsi siin nimekiri lõpus , aitäh . Rasmus , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Reio , Medved42 . Heiki , Karu-Onu , Rein , Liina , Stretadin , Ralli null null seitse , Hellhaund , Lassi , Snapster äh, . erilise nimega Tanel ning äh, Palmer . inimesed , kes äh, on ekstra erilised , on jumal kuuskümmend üheksa , Lamao , Donissiium äh, , Andres ja jutlustaja X , aitäh teile kõigile aitäh kõigile , kõigile teile , kes te maksate , meil on rohkem veel ekstra . kaks korda aitäh . kaks aitäh suur, . suur-suur aitäh <laughs> . Youtube'is on leitav CS GO matš , mis eelmise mängude öö ajal aset leidis . kõige viimane CS GO võistlus vist Eestis üldse . jah , just on ta . Skull and bones'i video peaks jõudma Youtube'i panime paika plaani , et peab palatrust tegema . Mm -hmm. uh, igasuguseid huvitavaid videoid jõuab sinna uh, , hoidke silmad-kõrvad lahti , tõenäoliselt striime võib-olla teeb ka isegi . kuule , ma olen isegi hästi striiminud . ja , ja väga hästi , ei ma lihtsalt uusi selles mõttes aga saad senised ei ole tuusad või ? ei , ma mõtlen , et uusi peale . aa mm , -hmm. ja tuleb . aga aga . Forest kolm . Sons of the Forest'i episoode saate ka vaadata ja need on juba juba praegu küpsed . Sandor , müü sa mu graafikkaardi maha praegu , ma ootame , et ta uue saaks , et ma arvan , et järgmise... . senikaua peab Terrariat mängima . järgmisel striimil pean üksinda tegema mm . -hmm aga küll ma , küll ma välja mõtlen midagi lollakat mm -hmm. . Level üks punkt ee , seal on leitav Leho uus arvamus , arvamusartikkel saatis , nii , mis ta nüüd , ta saatis puhkama sellise seeria nagu Leho mängis . ja nüüd on selle asemele tekkinud lutoloogialogi . esimene episood on siis kaks tuhat kahe , kaks tuhat kakskümmend kolm aasta kosmosemängud naissangaritega . see ilmus jah , naistepäeval ja siis selle eripära on see , et ta lisab ka iga mängu juurde selle , miks või kuidas on need mängumaastiku jaoks tähtsad . ehk siis väike põnev , väike faktoid on sealjuures . ning mõned mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmunud , oota , et ma kontrollin , viisteist kuni kakskümmend üks märts on need , võtame selle , võtame selle artikli lahti ja need mängud on , outcast , a new beginning , Playstation viis , Xbox Series X , PC . üheksateist märts on see kuupäev , kui Playstation viie peale jõuab HiFi Rush ja kahekümnes märts on see kuupäev , kui Playstation viie , Xbox Series XS-i ja PC peale jõuab Alone in the dark , mis on juba kolmas mäng , mis täpselt sedasama nime kannab . kahekümne esimesel märtsil jõuab Horizon forbidden west PC peale . kahekümne teisel märtsil oli kakskümmend üks , kakskümmend kaks on juba ületav selle kuupäev , aga kuna ma ütlesin , siis Dragon's dogma kaks ilmub kakskümmend kaks märts . ka muidugi need uued konsoolid ja PC ja Princess Peach show time on ka kaks-kaks märts , aga sellest me räägime siis , kordame üle järgmisel nädalal . Rice of the Rolling on ka kaks-kaks märts , Jeesus Kristus , mis sa , mis sa mõtlesid selle kuupäevaga ? kas Rice of the Rolling polegi väljas veel või ? ei , arvustused okay. , arvustuse koopid lihtsalt saadeti välja . jaa , aga sa olid nii ammu , siis ma mõtlesin , et kas nagu päriselt või ? Nad saadetaksegi varem välja . igatahes . ega kõik ei ole sellised , et ootavad paar päeva enne avalik- kustumist , et siis annavad testimiseks või ? Anna. mõtle , kui kõik , kõik suured mängud tuleks shadow drop'iga . GTA kuus tuleb shadow drop'i . lihtsalt lampi Aga täiesti , suvaliselt ei iseta . boom , baby yeah. . Uh, räägime uudistest mm, . siin vahepeal eelmine podcast uh, , me ei sellest ei saanud rääkida , sellepärast et me salvestame teisipäeviti ja vahel tuleb kolmapäeviti ka uudiseid uh, . nagu näiteks eelmisel korral , kui kuuendal märtsil uh, oli vist see Xbox partner preview broadcast igatahes peale seda , kui me salvestasime ja kõige olulisem uudis vast see , et konsoolidele jõudis selline asi nagu Stalker triloogia kas oli arvuti peal olemas varem või ? see oligi ainult arvuti peal , oli varem . aa , mängud üldse , okei , mis need nagu triloogiat kui sellist , ma ei tea , et arvuti peal oleks uh, . noh , tõenäoliselt lihtsalt . kolm mängu kokku . koondad , koondad need asjad jah eh? eh, , okay. sa saad osta neid kõiki koos . Nad on kõik eraldi ka olemas , tulid , et yeah. triloogia on eraldi pakk nagu lihtsalt . okei , okei , okei , okei . et sa saad neid eraldi osta ja Shadow of Chernobyl , Clear Sky , Call of Ripjad , kõik on olemas nendel kõikidel platvormidel , välja arvatud Switch muidugi või siis saad tulla ja siis saad teha , et see on nagu , et sa ei taha nagu täna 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 Switchi peal mängida , kas sa sellest tahaks proovida küll ? ei , ma ostsin ära juba selle triloogiat . terve triloogia mm . -hmm. et ikka nagu nad mõtlesid , et see on soovendus , eks see Stalker kahele , et siis tuleb mm -hmm. ette võtta . ma just nagu mõtlesin selle peale , et arvuti peal , miks need mängud elavad siiani on sellepärast , et nad on nagu nii moditavad tulevikus , lähitulevikus tuleb ka uue genile tulevad nimelt mingid graafilised viletskellad juurde ja mood support tuleb samamoodi konsoolile . okei , okei , no siis on see nagu põhjendatud , sest et muidu jah , kuidagi need on ikkagist nagu nii vanad mängud . ja niivõrd väikese stuudio poolt tehtud , et nad pigem . PC peal on ka siuksed kultusmängu staatuses ja pigem ma arvan siin Ida-Euroopa regioonis , sellepärast et meil on kuidagi mingi südamelähedane teema see , et nagu lääne ühiskonnas need siis võib-olla ei ole nii väga popid mm. ma mäletan kunagi lugesin mingit soomekeelset ajakirja , mis oli nagu spetsiaalselt E3 special , see oli Bellitte , see mingi sihuke spin-off ajakiri oli . ja siis sealt vaatasin , et KTM nagu seal , Stalkeris tundub ikka väga tuus asi . joh , Heidi , seda tahaks mängida . väiksena proovisin mängida seda ilma , et ma oleks seda filmi näinud ja siis seal on sarnane asi mingisugusel mängul , et need on need anomaaliad , sa käisid põldu ja siis sa pead siis selle mutrivõtmega nagu viskama ja siis sa näed , kus need anomaaliad on ja siis ma ei saanud sellest aru ja siis ma lihtsalt jooksin sinna anomaaliatesse surnuks ennast kogu aeg . aga siis mul oli üks date ja siis ma nägin seda filmi ja siis , siis ma sain aru , et ta niimoodi oleks pidanud mängima mm . -hmm. kunagi Vanalihale ajal isegi näidati ju seal , kus see tsooni , kus see tsooni filmiti Tallinna lähedal , seal näidati Vabaõhukinos Stalkerit see oli päris tubus kogemus . oota , olid ajad , mängututuur oli eraldi filmina väljas . mingi poolteist tundi lihtsalt selle jaoks , et sa saaksid teada , et tuleb kuradi mutrivõtmega visata anomaaliat <laughs> . see film on natuke pikem kui üks ja pool tundi . <laughs> no, no fine kaks tundi , mis iganes . jah yeah, , see koht , kus sa seda mutrivõtmeid viskad selle ühe ja poole tunni peale yeah. . <laughs> siis pärast seda võisid kinni panna mm . -hmm. sul on nagu kõik mehaanikud selleks , et kõik selgeks , rohkem ei ole vaja . kükita ja viska mutrivõtmega mm . -hmm. Valve teatas , et nüüd , kui kaks aastat on möödunud sellest hetkest enam-vähem , kui SteamTech ilmus , siis on vähemalt neliteist tuhat mängu , mis on selle konsooli peal mängitavad nii-öelda ametlikult ehk siis kellel , millel on küljes see verified või siis playable tag . neli tuhat kuussada seitse mängu on verified , mis tähendab , et seal ei ole mitte midagi vaja teha . ja üheksasada nelisada kuusteist on playable ehk siis seal on mingid sellised väiksed asjad , mida sa võid teha , pead tegema , ei pruugi teha . ala et tekst on väike või tuleb hiir tuleb ekraanile ja, ja, või pead resolutsiooni timmima või midagi siukest ja siis on kõik ülejäänud mängud , mis on sellised , et võib-olla töötab <laughs> , võib-olla mitte . kusjuures mina olen ise küll päris mitu korda sattunud peale sihukeste mängude peale , kus on kirjas , et võib-olla töötab , aga tegelikult töötab ideaalselt . ja , ja ma panen ka tavaliselt , mul on suva , ma lihtsalt panen ta sinna peale ja siis vaatan , okei . see on S nagu disclaimer , et tegemist ei ole finantsnõuandega yeah. . ja , ja , aga kõik ütlevad , osta Bitcoini kaks kuud tagasi <laughs> . <laughs> kõige , kõige parem idee on lihtsalt lükata kõik oma raha Bitcoini alla , aga mitte nagu päris Bitcoini alla , paned mingi suvalise memcoin'i alla , sest need on kõige paremad rahateenijad . Need aset. pole veel tõusnud . Need pole veel kuskil tõusnud jah , võib-olla ei tõuse ka . väike , väike närvikõdi ka peab olema äh, . närvikõdi ei tekita tõenäoliselt enam Monster Hunter World äh, vähemalt selle äh, küsimus , kas see on edukas või mitte , sellepärast et seda on nüüdseks müüdud kakskümmend viis miljonit koopiat üle Jöhkar. kogu maa . õhker mm . huvitav -hmm. , palju seda mängitud on ? sa tahtsid öelda müüdud pluss piratud või <laughs> ? müüdud pluss piratud . ei , pigem vastupidi , sest ma ise ostsin ka selle . Iceborne'i karbi pärast , mis oli mm -hmm. meta , see steel book nägi jõle ilus välja , siis . prismast steelbook. odavalt sai , ei ma tegelikult tutoorial tegin läbi oh, . Okay. siis sa oled mänginud seda . jah , siis ei loe . see ei loe jah . see ei ole osa statistikast mm , -hmm. aga noh , see oli mingi viieteist euri eest nii ilus karp , et tasus ära osta mm . -hmm. World , ma tean , et ma olen mänginud seda , aga see nagu minuga väga ei klikkinud . mul klikkis Monster Hunteri puhul Rise , mis oli süütsi peal . see oli tuus . huvitav , kas peaks Worldi tagasi minema , äkki , äkki nüüd töötab ? igatahes äh, Monster Hunter Wild , see järgmine Monster Hunter ilmub aastal kaks tuhat kakskümmend viis , meenutuseks äh, . mis veel äh, ? siin lekkis üks treiler äh, . Spider-man the great web , mis äh, on mäng , mis mitte kunagi ei ilmu , sellepärast et see Sony kirjutas ta korstnasse . aga see oleks pidanud olema äh, järjekordne nämblik mehe mäng äh, mis seekord oleks olnud nii-öelda mitmikmäng , kus saab mängida kuni viie erineva ämblikuna korraga . mis on täitsa tuus ja see trell on ikka ka täitsa tuus veel . miks see siis ära purki pandi ? ma ei tea , ju siis keegi vaatas , et ei , shit ei saa ikka piisavalt raha teenida . okei okay, , jubid . nagu oli selle kuradi , ma lastamas Factions'iga , kust mm. Banshi tuli , ütles kuulge mehed , see on sit . kus on raha teenimisvõimalused , kus on skin'id . Ma tegelikult ma ei tea , mis ta ütles . Destiny'sse tuleb Ghostbusters . ja, ja. , <laughs> me lihtsalt muutsid kadedaks , mõtlesin , et kurat , kõik hakkavad mängima Last of Us'i ja Spider-man'i . keegi enam Destiny'st ei mängigi uh, . veel uudiseid , multiversus on lõpuks ometi tagasi tulemas , nad on ennast . Uh, upgrade inud Unreal Engine viie peale uh, . seal on uh, olemas ka PVE mode , tuleb välja uh, . jätkuvalt tasuta mäng , jätkuvalt uh, platvormikaklus uh, . kakskümmend kaheksa mai on see kuupäev , kui nad on ametlikult tagasi . kui see mäng tuli , siis see oli ju üle ootuste popp mm . -hmm. ja põhimõtteliselt sama kiiresti see ei olnud enam popp ja siis arendajad otsustasid , et tõmbame siis nüüd juhtme seinast välja mõneks ajaks et selles mõttes kuidagi , ma ei tea , niimoodi tagantjärgi tulla uuesti mänguga välja , kuidagi riski . ei tea jah , eks näis , eks näis , mul on suht suva selles mõttes . mul on ka suva , ma ei viitsi seda äh, mängida . jah äh, , aga tõenäoliselt tundub , et sa viitsid mängida EA vanu mänge . ja , ma hankisin , EA-l tõigi nüüd Steam'i oma retromängud sellel ajal , kui EA veel oli värskelt kokku ostnud erinevaid äh, suurepäraseid mängustuudioid ja ei olnud veel neid põhja lasknud mm -hmm. . et siis Aga mina . Nad ei vastutanud veel nende mängude eest . jah , täpselt , täpselt , täpselt , ehk siis mina võtsin omale Simcity kolme tuhande ja Danzig Kipper kahe ja Populus The Beginning . ehk siis need kolm sihukest mängu , mis mulle lapsepõlves kõige , kõige enam kõnetasid , ehk siis isegi Danzig Kipper kaks oli vist üks neist , mida ma kõige enam olen mänginud , see on sihuke strateegiamäng , kus sa oled teemann ja siis kaevad maa all mingi timp , impidega mingeid alasid ja . see on mm -hmm. siuke lahe , lahe mäng äh, . mina ostsin äh, Sabatööri . okei okay. , aga need kõik maksid mingi paar euri , nii et . ja äh, , ja see oli viiekas minu meelest ja see , mis asjad soodukas on minu meelest kuu lõpuni uh, . kohe vaatame , save up to sixty percent today electronic shorts uh, . igal juhul need , mis mina ostsin , need kõik maksid kaks euri tütütütütütü , öelge mulle , palun kuupäev , noh , ühesõnaga saboteür on kümps täis hinnaga , nii et ei ole ka üldse paha , Offer Ends , kakskümmend üks , märts . okei , siis ikka veel nat- , natukene aega , aga jah , sihuke klassikaliste mängudega on see , et mul on hea meel , et nad mul kõik Steam'i konto peal nüüd on olemas , Steam Deckiga ma neid mängida kindlasti ei saa , kuna need on kõik strateegiamängud , aga seal on alati vaata see küsimus iseendalt , et kas sa oled nõus rikkuma oma lapsepõlve mm . -hmm. võtma uuesti ette selle , milles sul on positiivne mälestus ja siis avastama , et tegelikult sul olid ees lapsepõlve nostalgia prillid <laughs> . seega siis lihtsalt vaatad neid enda konto peale , mõtled , et jess , need on olemas . jah yeah. , et juhul , kui ma peaks kunagi oma konto kellelegi pärandama , siis mm . -hmm. oma lastelastele . jah yeah. , kassile . ja siis nemad küsivad , kus on käpapatrull . siis ma ütlen nii et . vot siis need olid mängu uudised uh, . vabamikri all saame rääkida veel sellest , et uh, Nintendo ja Illumination ütlesid , et ei , me teeme veel ühe uh, Super Mario maailmal põhineva filmi . seega ma ei tea , kas see on Super Mario Brothers kaks või on lihtsalt mingi , ma ei tea , Yoshi One . mul on kurb tunnistada , ma ei ole esimest näinud veel . suht piinlik ei tea , kas sinna tulevad need üheksakümnendate hitid või , muusikana . oi jumal , au tõe , see oli küll veider valik . mis hitid seal siis praegu olid uh, ? ei oligi , seal on mingi esimeses Mario filmis on uh, , nad tegid originaal mussi sinna ja siis miskipärast tõenäoliselt lihtsalt selleks , et oh my god , mingi kuradi maha , mingid vanad perud vaatasid seda . vanematel oleks ka äge kino . Cuti ja kuradi , küsisid , et kus on ahhaa ja siis nad lisasid nagu lõppversiooni , on lihtsalt mingi suva pop . on mingi ahhaa , Take on me hakkab laulma kuskil siin ja siis teises kohas on , ma ei tea , mingi . Fucking Freddie Mercury a la sellises stiilis . originaalmusiga versiooni ei saa kuulata kuskilt vä ? siis on tõenäoliselt mingi fännkott . Okay. mida sa pead otsima okay. , et , et seda saada . ja eestikeelseid dublaasi pead ka otsima kuradi Teliast . aga mitte Q3-st nagu saab aru , kes , kus lihtsalt no, mingi suvaline tüüp peal loeb . no Q3-l ei ole nii palju raha . Telias siis on see , kus teie . peaks olema jah okay. siis ma tean , kelle poole pöörduda . Telia poole . Telia poole . oi , oi , oi , ma ei saa aru , miks nad seda DVD-l või nagu Blu-ray'l välja ei ole lasknud eesti keeles , see on nagu kõige veider minu meelest . kirjuta Orbital Foxi , las on... kirjutavad sulle selle . jah , jõhkralt , jõhkralt veider on nagu lihtsalt , ma tahaks nagu avada seda legit DVD-na . aga mis , ma arvan , et nagu nende asjade müük on nii palju kukkunud , et siis nad teevad mingi väga vähestele seda ah. siin no, on jah tegelikult mingid päris mitmed siuksed juba vanemad filmid tulevad , mingid ingliskeelsed versioonid , et isegi kui mm. kinos olid eesti keeles , siis seda nagu enam plaadi peal ei ole . ma ei tea , kuradi Peeter ja Pikker kahelasid küll DVD-l välja . Frozen kaks ei olnud eestikeelsed DVD-d . The fuck ? täitsa peenem . The fuck ? The fuck ? mis <laughs> on siis sellepärast , et sa ei saa ka seda nagu digitaalselt omale osta ja siis sa pead lihtsalt seda plaadi nagu kuskilt rentima mingisugune kuus euri korda , on ju , kahekümne neljaks tunniks ja tünnik, siis põhimõtteliselt laps tahab seda nädalas kolm korda vaadata ja siis sa oled juba vaene , jah mm -hmm. . ei eh noh , selleks on Disney pluss . sealt sa no, ei saa eestikeelset . no eestikeelset ei saa jah . no siis vaatadki , Google'is seda mingit Google Translate'i pealt tehtud ja . vaatad , vaatad Netflix'is seda ühte animatsiooni , millel on eestikeelne tuulaas . või siis seal on sihuke asi või ? ühel filmil pidi olema . ühel filmil kindlasti . ma ei mäleta , mis , oot , oot , Jeesus Kristus . seal on isegi üks eestikeelne film . Songarid on seal . oo , damn . keegi oli filmi siis nii äge fänn , et tegi selle eesti keelde ja parseldas Netflixile mahatõlke vä ? vaata Netflix ise teeb hästi palju dublaasi . ehk siis , et äkki neil kuidagi jäi mingisuguse dublaasi eelarvest raha üle ja siis keegi tegi mingit halba prillina ja laud teeme eesti keeles ka . või mõtlesid , et teevad soomekeelset , aga siis kogemata läks sassi midagi kas dublaaž on , äkki see on maha võetud , aga igatahes siit listist ei isegi leia seda . ma , ma tean küll , et mingi aeg mingi film oli . üks oli jah , oli küll jah . Ragnar kindlasti oskaks vastata sellele küsimusele , Ragnar , sa lubasid podcasti tulla , raisk mm -hmm. . vot siis äh, . siia üks kurb uudis ka , Dragon Balli manga seeria autor Akira Torijamaa suri kuuekümne kaheksa aastasena kurb , Postimehes oli pealkiri , rõõmustas miljoneid lapsi . seda ta tegi ka kindlasti jah , aga , aga on äh, , väga kindlalt saab öelda , et rõõmustas äh, igas vanuses inimesi . ma arvan , et kes seda originaalset Dragon Balli animet vaatavad , siis ta pigem rõõmustas nagu rohkem kõrgema vanusega inimesi , kui väikseid lapsi mm, . seal võib leida igale iga , igas vanuses suunitlust jah äh, . aga Dragon Ball elab minu peal edasi igatahes . Drakoni kujul jätkuvalt . aa , see on sealt . pall , palle ei ole . see on mm -hmm, pähkel . mhm , pähkel . Jeboy . ja tuleb Dragonballi vaadata ja lugeda . hea mälestus ikka see , kuidas me korraldasime mängutööl kivipaber käärit turniiri ja siis , kuna meil oli kasutusel kinoekraan siis me lihtsalt panime seal Dragon Balli episoodid jooksma taustaks , et oleks midagigi . kas äh, Apollo tahtis raha ka sellest pilti <laughs> . <laughs> see oli , see oli . pilet hinna sees . pilet hinna sees jah mm . -hmm. no selles mõttes , et lihtsalt pilt liikus , seal mingit audit ei tulnud , ma , võimatu on raha küsida sellest . jah . Uh, lõppu väike uudis , System Shock remake uh, releasing May 21st for Playstation ja Xbox . arvutile ei tulegi või uh, ? võib-olla , ma ei tea okay. . ma ei tea , kas see on mõeldud . mida siia on mõeldud , kas ta juba ei ole arvutil või ? vist on isegi . minu arust mõtlen... , minu arust oli arvutil jumal enam ei saa aru ka , mis on kuradi , milline , milline see remake on ja milline on see kuradi upgrade ja mis iganes . mitmes remake on . jah yeah. , system shockiga on need küll minu arust veits segaseks läinud selle , mina ei saa mitte muidugi aru okay. uh, . vot veel midagi südamel . mina hakkasin Shogun'i vaatama . Shagun olete näinud , olete, olete vaadanud ? mul on keega. esimene episood peaaegu läbi vaadatud . jõhkralt raske on vaadata . jaa . pime on natukene ee... . pane , jah , tavatelekas . seal on nagu , nad räägivad nii , see , esiteks see asi näeb visuaalselt nii hea välja , kõik need setid , kõik need kostüümid , see liikumine , kõik see asi . Need inimesed on seal nii ilusad , eriti need noored jaapanlannad ja siis nad räägivad nii keerulist , sihukest vanat keelt ja siis see nagu . see on see... jaapani keel . <laughs> ühesõnaga , kõigepealt nad räägivad nagu jaapani keeles , on ju , siis sa tahaksid seda miimikat vaadata ja kuidas nad nagu mängivad ja kogu see näitleja ütles , et see asi ja siis see on tõlgitud sellises minu jaoks nagu suhteliselt äh, äh, noh , niimoodi , et ma pean keskenduma sellele subtiitritele seal all , et sellest aru saada . ja siis need subtiitrid on sinna hardcode itud ka , et need ei ole klassikalised subtiitrid , vaid need on kuidagi nagu teistmoodi , mingi , mingi kollase värviga või kuidagi nagu sulanduvad sellesse keskkonda ja siis sa oled nagu mingi . ja siis see muusika on nii mõnus ja kõik asjad on seal nii ilusad ja siis on no , mul nagu päriselt vist praegu on kolm osa väljas , mul on niisugune tunne mm , -hmm. äkki neljas tuli just . no kaks , esimesed kaks tulid korraga minu meelest neljas vist tuli ka praegu , igal juhul minul on kolmas osa praegu poolel ja mul on niisugune tunne , et ma pean nagu need ära vaatama , siis uuest otsast peale hakkama siis... , sest ja üks , üks , üks probleem on veel seal need Jaapani vanamehed näevad kõik samasugused välja ja siis , kui keegi ütleb , ah, et ta mingisugune sepistab mingisugust asja , siis mul on nagu , et aga sa just tulid eelmises kaadris , sa räägid hoopis teist juttu , nagu ebaloogiline . kas hiinlased näevad sulle ka kõik ühesugused välja ? nii hiinlased ja jaapanlased näevad nagu ka ühesugused välja , no jah , see on see klassikaline teema , et kui sul ei ole selle asjaga kokkupuudet , selle asjaga , vabandust , selle rassiga kokkupuudet piisavalt palju , siis sul tegelikult tahes-tahtmata sul ei ole seda . kokkupuutepunkti ajul , millega sa tekitad eristuse ja see lihtsalt ongi nagu jõhkralt keeruline aga jõge, jõge on , on uus . neli episoodi jah . aga see on mm, Selles... epidoodi, lahe , sel ajal on ka juba woke'i teemad on , kellad on käima tõmmatud . mis seal woke on ? vastupidi , ei ole woke . neegreid ei ole wow. . Vau wow. . mustanahalisi asju öelda jah mm -hmm. <laughs> ? <laughs> jaa , aga seal kuidagi noh , ma , ma ei tea sellest ajaloost mitte midagi , aga ma sain aru . tegelikult see point , mis seal toodi välja , et mingi legend on küll , et mingi üks esimesi Shogune olevat olnud mustanahaline , et ja tollal Jaapanis kindlasti oli mustanahalisi ja siis selle , sellele on hullud kellad käima tõmmatud , et , et jälle ei ole korralikult representeeritud kõik . aga kas see Shogun siis ongi põhimõtteliselt see võõramalt tulnud samurai või ? ei ole , Shogun on nagu kohalik valitseja teatud ah, piirkonnaga okay, . Okay, okay sest et noh , nagu kogu teema on see , et põhimõtteliselt aastal mingi tuhat kuussada something something on ju , et portugalased teevad jaapanlastega äri , inglased tahavad ka teha ja siis nad eh, esimene laev siis nagu satubki sinna ja siis seal laeval on hunnik mingisuguseid relvi ja laskemoonasid , asju ja siis põhimõtteliselt eh, Jaapan on siis kodusõja äärel , ehk siis seal inimesed varsti läheb käest ära ja siis otsustatakse kuidagi nagu neid relvasid , asju nagu ära hakata kasutama . noh , selle , selle aastani nad olid niikuinii mitusada aastat kogu aeg kodusõjas , et see nagu okay. peaks olema seal nii-öelda kodusõja lõpusuunas peaks olema see asi , et millal see läbi hakkas saama . aa , okei okay, , niipidi , okei okay, , davai . aga jah eh, , lihtsalt , et see on nagu kuidagi , ta on nii hästi tehtud tehnilises mõttes , kaamerad , muusika , näitlejatöö . ja siis sinna on veel mingisugune sihuke Game of Thrones ilik mingi poliitika ja selgalöömise asi sisse pandud , millest mul juba Game of Thronesi puhul oli päris raske vahepeal aru saada . siis äh, jah , aga episoodid on pikad reegelt ja vist ju , ma ei tea , IMDB-l on mingi kaheksa koma neli või mis need keskmised on , et seal isegi üheksa vist oli , et noh . alguses tuli siis oli vist üle üheksa kohe , et . et kiidetakse . see on ainult ära ju . siis on midagi vaadata . mina vaatasin Netflixis lõpuks ometi ära äh, Wrestler's doksarja . mis rääkis Wrestleritest . tõesti või mm -hmm. ? Kreeka-Rooma maadlus jah ? ja , ja , jah . okei . Heiki Nabist tehti dokumentaali . Heiki Nabist jah , väga tore oli . mulle väga meeldis . kas see keskendus nagu tema sportlase karjäärile või sellele , kui ta keresega kohust käis ? ja , ja . temal oli see , kus ta mingi huule , huulepulga sees see oli doping või ? midagi sellist jah . kuskil istus kogematu huulepulga sisse , selles ei saanud doping . milline juhus ta kokku sattumas . ja siis ma vaatasin avatari teles The Airbenderi Netflixi asja ka ära mm. . oli siit või ? seal on nagu , ma kui selle lõpuni jõudsin sellega , siis ma hakkasin selle puhul mõtlema , et mis on nagu , mis on see , mis teeb ühest seriaalist hea seriaali . sa animatsiooni oled vaadanud kunagi ? jah , väga meeldis mm . -hmm ja siis sa kuidagi ongi , et sul on nagu see teema olemas , sul on enam-vähem asjalikud näitlejad , sul on nagu need natukene niisugused naljad seal sees see , on ju . eelarvet neil on olnud , sest need eriefektid ja asjad näevad väga head välja . aga kus , kus siis nagu seal on mingisugused , nagu mingid dialoogid näiteks , mis sa saad aru , et nagu . et see nüüd on oluline koht või see nüüd on oluline mõte , mida seal edasi antakse . aga siis need näitlejad ise ei uskunud seda või kuidagi see nagu ei . miks mulle te... avatarine Netflix'i seriaal meeldis , oli sellepärast , ma sain ta taustaks käima panna , ise näiteks trenni teha kodus ja ma ei pidanud keskenduma sellele , et oli niisugune nagu müra . aga mul on nagu nii kahju , et nad on selle materjaliga , kes siis ongi nii kergekäeliselt ümber käinud või mingisugune asi , mis nagu või äkki see lugu ongi niisugune , mis ju ainult multikas edasi saab anda , sest et ju see k- , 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 k kuidas see , jah , täpselt , et see film oli ju ka ju all igasugust harrastust . ei mm , -hmm. ma arvan , et ta annaks kindlasti normaalset edasi anda seda , et aga noh , seal on Netflixi oma hädad , seal ju produtseerimise käigus ju need seriaaliloo- , esialgsed loojad ju ka loobusid koostööst Netflixiga mingi hetk . et nad ei olnud rahul sellega , mida tehakse , aga noh , nii palju , kui ma olen vaadanud , eks tal on siuksed tüüpilised Netflixi hädad , et esiteks ta on Netflixi televisiooni produktsiooni tasemel et see on siuke , tuletab meelde üheksakümnendat ma ei tea Heraklest ja Akseenat ja kõiki selliseid asju natukene . eriobjekti ja keskkondade mõttes on tegelikult ikka nagu hea . ja eriefektid küll , aga lihtsalt kogu see nagu ülesehitus võib olla kuidagi siuke , tundub siuke , ma ei tea , teatraalsem natukene , et ta ei ole . Nagu tõsises võtmes tehtud äkki , võib mm -hmm. niimoodi öelda ja teine asi , mis , mis on Netflixi häda on , et mida nad ka Witcheri puhul nagu tõid , et kui kritiseeriti , et Witcheris on mingisugused lugusid , on lihtsustatud ja nii edasi , et . siis nad tõid välja , et noh , et , aga , et USA publik on nagu nii loll , et nad ei saa aru asjadest , et ei saa teha nagu tõsi , tõsise teema mitmetahulisi plotte . okei okay. . mis siis , et tegemist on seriaaliga , mida sa teed võib-olla mitu aastat ja kus annaks asju selgitada nii palju kui vaja nagu . või kui ei saa aru , vaata mitu korda , nii nagu ma Shogani puh Mm. Eh, eh, kahju , aga selles mõttes , et taustana mm. sobis mm. . Äh, täpselt nagu ka see podcast äh, , loodetavasti olete üles ärkanud äh, . ja nüüd saate selle video kinni panna , võib-olla audio versiooni , kui te kuulete Spotifyst . igatahes uuel nädalal uus episood , mille saate jällegi taustale panna äh, . jätke alla kommentaaridesse , mida te päriselt teete selle episoodi kuulamise asemel . kohtume siis , tšau ja parem oleks , et need on piraadid . tsau .